Yo, what kind of circus are we watching here? Hey, beshona kubi. Izinto azihlangani. Things are not getting any better. Oh, is this thing happening for real? I-reality show lento siyibukeleyo or sibukela into script baya actor babantu. Yo, zii-couples ezithathwaphi ezibenanamini bonke mani bayakudina. Yo hayi guys, ngathi asikho kwishow yothando, akukho thando nje at all, kuyaliwa left, right and center. Hello guys, morning, welcome back to my channel. Thank you for being here. I really appreciate you. Let's review Married at First Sight. Upakishile O'Brien, upakishile indoda enkulu, wawushiya umtshato wakhe, ukwatile bethunani. Uba ukwatele ntoni, he asimazi nathi, akho kwamntu umaziyo uba ukwatele ntoni, asimazi ingxaki yakhe uba yintoni. Kahle nenkukhu le ikhala apha phandle, hayi noba singayibuza ingxaki kaO'Brien ayiyazi kwasayona. ULorenda ke wathi upakishile washiya amanye amadlavana wakho ngasemva. Yathi laa ntombi imhlophe yathi uwashiyela bani? Wathatha iiplastiki ezimnyama wafaka zonke ezo mpahlana zakhe azishiyileyo, ugqiba wazibeka wazithi hlafu phaa. He Lorinda, ye uspayisi mani wena, kodwa siyakuthanda. Ndikuthandela into enye uba wena you're not a push over. Umntu opakishayo makapakishe yonke into yakhe necephe lakhe aphume ahambe. Neso sikhaftina samakhekhe wasithatha wasitshukutshela phaa. Yes Lorraine, uhlulwa yintoni ke wena ke esithi ukwenza kanje? Xa lo prince wakhe epakisha nawe umpakishele into zakho uzithatha uzijule phaa kude. Akhothuse nje sasigora sakhe mani esithi wenze same thing yenziwa nguLorinda. Makakhe azofunda ii-tips apha kuLorinda lungu esithi. Afike into zakhe one day zipha phandle zinethwa imvula. Nanko ku-O'Brien uO'Brien uyigadile into enokutya phakathi. Ukwatile ukhala ngesikhaftina samakhekhe uba ye isikhaftina sam samakhekhe salahlelwa phaa. Last week besikhalela ibheg, ngoku ngamakhekhe. Into enokutya lo bhuti. Hayi uO'Brien yho uyakwazi ukwata shem. Uzikwatela iimpahla zakhe eziseziplastikini, makathi danki uba zifakwe eziplastikini. Uba uLorinda ibingomnye umntu ngezithathe wazijukutshela phaa phandle, ubuye udibana nezikhinda zakho egeyithini komnye umntu, sobulela uba ziseziplastikini. Yi-respect enough le uba ziseziplastikini. Komnye umntu ubuye udibana nayo enye iphaphatheka nomoya shem. Abacengi abanye abantu, wena uhamba ukhangela ooyebo babo. uLorinda kangoyebo babo, uza kukhombisa what she's made of. Seve right uLorinda azifake eziplastikini ezimnyama, akwabe bezigalele nejiki. Yho hayi sazodlalwa nguO'Brien apha, athi umntu emdala besenza into ezifani. Yho noMpumelelo eNhlulani bahambile ke baya eGiyani, ifemeli kaHlulani. Oh ifemeli kaHlulani betinana iba-welcome kamnandi. Yho kubahle banxibile bamculela uNompumelelo, what a warm welcome. As we all know ke uNompumelelo azange azamise mbiza apha ebomini bakhe, apha elifini akakwazi uzamisa imbiza, uyakhomplayina hayi uNompumelelo khawunyibilike mani. Yeyi uyathanda mani uhlale ingathi yi-ice, ehlala ifrizile. Khawunyibilike mani. Yeyi one thing endingavumelani nayo, uNompumelelo ongalalanga kulo Hlulani watshuza uyolala ehotele. I mean nitshatile kaloku, lobola unowulobola, nitshatile. Xa ingabe ke uxabisa into zamasiko uthi wena nizokwazi ngenxa yetradishini, ngabulale nee-sisters kaHlulane kaloku, or kuHlulane akunike ikamere yakhe then yena abone uba abone iplani uba uzawuthini kukowabo phaa at the end of the day. Because ngoku ndisendafila ngathi mna uphucukile ngophuma wena uyolala ehotele ungalali kulo mzuzu ekuwo. Xa ingabe itradishini uyixabisile uNompumelelo, I mean ibiphi le tradition yakhe ngoku ebetshata ne-stranger? Akwabikho lobola, akwabikho ntoni. Akayibeka phambili loo nto, akayisebenzisa loo tradition yakhe, uyisebenzisa xa isutha yena, hayi noMpumelelo mani. Naye uLisiba noMatsidiso bahambile ke baya ku-courtesing weekend yabo. Ifemeli kaLisiba they all welcomed her. Yho umalume kaLisiba uyambona lona uba le yi-retired groovist, ufuze nje yena uLisiba.
Yintoni ngezazi endlini namalume? He, sikujongile wena uncle. The sad part is that i-Kotising weekend ke it was cut short. uLisiba decided ukwenza dume ngazo, wahamba wayogroove uLisiba, wabuya ngaboma-3 wamshiya yedwa apho uMatsidiso elele yedwa emzini angawaziyo aqalayo ukuza. Yho, Lisiba! Hayi, a groovist will always be a groovist. Why mara uLisiba ebengakhangela umntu ofana nayo i-groovist? Kuse kudityanwe ekuseni once, athi omnye ephuma xa ephuma esiya kumoloko namnye abephuma esiya kwenye indawo, kwawuhlangana phambili. Bawuhlangana xa besenza le nto bayibiza nge-club hopping, badibane phambili babulisane iphinde iqhubeke. Hayi bo, because kaloku bayasibonisa ngokuba i-home body ne-groovist yi-bad combo, ayidibani nje at all. Kwawuhlale kusiliwa apha. As for uLisiba adalile ngemehlo elinye uye moloko ubuthunywe ngubani udulile? Akekho umntu okuthumileyo kaloku, asikuveli, asinalo nosizi lakho. Prince and Esethu ubuyile ke uMahambane after 6 days, umntu emkile ubuyile. And the first thing uthe efika nje uEsethu yahleka. Uhleka ntoni Esethu? Yho, le ntombazana, hayi man, stop it yena, stop it. Ye kudlalwa ngulo mfana ude zaphethe amaphepha ephethe i-protection order. Yelele uba ibingavelanga le nto ubuyobuya nini? And esi sigaqa sakhe waye bengasithethi kwakuqala kuEsethu, waye elindele uba maside sivele before azazo-explain. Hayi, andiwazi lo mdlalo uPrince awudlalayo apha no-first wife wakhe. Yho, hayi isekhasi lesikuyo shem. Kanti naye ugele ebebhalele kule show naye ifuna uzapha, uthe songathathwa ngoku uzisa izigaqa ngaphambili uba yelele basatshatile. Ngoku ububhala wena ubhalela apha ubusithi makuthini? Or ke bebehleli phantsi bayiplani uba masibhalele kule show sizawudityaniswa sobabini senze ngathi asazani. Yho, hayi kudlaliwe ngathi. And also the fact that naye uEsethu ude abe head yiloo nonsense iza noPrince. Hayi, undohlule wena Esethu. Hayi, ndimyekile mna shem uEsethu ngoku ndimjonge nje cause hayi ingqondo yakhe andiyazi uba isebenza njani le ntombazana. Ubehleka begigitheka ehleka uPrince, na-next week uPrince ingalo yakhe ingapha koEsethu. Iyandisinda laa ngalo ngondiyijongileyo ingathi ndingayisusa. Yho, hayi Esethu, yho, hayi girl. I-overall review yam ya-this week ezi couples yakho nenye nje ndinethemba layo ibizawusebenza. Sesibukele nje uba singenanto engenye singayibukela, otherwise andiyazi le imumishi sikuyo ngoku. uObren yena always udimanda i-respect kodwa yena self akanayongo. And unyanisile uLorinde uyathuka uObren, uboka ummamele xa ithetha kuhlala ukhala into ezithi nti oko kuyacinywa xa ithetha. Yena uyothusa futhi uObren xa ithetha nje uyothusa nomjonge. Every time ke mna ndimbona ndihlale ndicinga nje laa Popayi bakaMotho, laa nto yayisithi he is big, he is chunky, he is huge, he is Motho. Xa ndimjongile nje ingqondo yam ihlala ithi nanku uMotho. Umhlawumbi wayedlalwa nguye lo Obren lo Motho lo. UNompumelelo this week ebene-chance yokufunda uHlulani. Umntu umfunda kwifemeli yakhe uba ungumntu onjani, so ebenayo loo chance yokwazi uHlulani ukhule njani, ungumntu onjani, zonke ezo zinto abuze kwifemeli yakhe, but akazange ayisebenzise loo chance. I feel she was closed off nje uNompumelelo man. I did not see any eagerness nje kwakuyo yonke le nto ibisenziwa. Nokungalali ke kulo Hlulani for mna ibi-10. She came across as umntu ophakamileyo uba yena akanawulala kulo Hlulani, ratha uyolala kwihotele. Hayi, akhange ndiyivisise mna leyo. And then size kwesi sigaqa sikaHlulani. Yeyi, uHlulani ube rongo shem 100%. Ngothatha iigosiphi zabo bezi couple ade azibhale phantsi. I mean for what Hlulani? Zibhalelwa ntoni phantsi intweni ezincokolayo endlini? Ii-couples ziyagosipha, so why zizode ziphumele ngaphandle zide zibhalwe phantsi? Yho, hayi, ndibona isayidi elikaHlulani endiloyikayo guys. Yho, xa kugosipha umntu uyathetha, uyaphendula. Uye wafakaza wathini wena? Uye wathini? Because I'm sure zikhona into nawe ozithethileyo.
It's just that nje uNompumelelo akazukulahlela under the bus njengabo wena wenzile, because nawe ufakazile xa kugosiwe. I feel uqala nje chaos engenasidingo nje uHlulane. Ezi couples already akho nenye evanayo, kuphinde kuzobakho iinto ezinje, kugalelwa nje ityiwa phezu kwesilonda ngoku. And plus uNompumelelo xa ithi ufuna ukuphuma ayoselebreyitha ikhazini yakhe egradyuweyithayo, I mean ayonto yenziwa oko lena. uNompumelelo most of the time asikhe simbone thina out, ihlala ingumntu osimbone out noLisiba with your bhadi ni-out. So xa iphuma ke ngonekhazini yakhe and then uthethe nawe kuqala, akutsho ukuba uzihambele nje, uthethe nawe. Andiyiandastendi mna uba ingxaki iphi apha. Akashiyanga abantwana, kuthiwa abantwana bazawushiyeka belele nabani, nisebancinci. Enjoyani ubuncinci benu bethunana. Asekhona amaxesha wohlala endlini xa senibadala. Into mayingabi mnandi xa isenziwa nguwe Hlulane, and then xa isenziwa ngomnye umntu ibe buhlungu. Kutheni ngoku buhlungu xa inguNompumelelo ophumayo kodwa wena uhlala ubuye ngobusuku, ubuye nezikhaftina? Hayi Hlulane, yho hayi mna ndidiniwe shem yile show, ndidiniwe kuthetha. Noba ingaphela ngoku, hayi they've ran their race, baluzile nje. Next masikhe sibone, nisinike nabanye abantwana itshansi. Le yabo into ayikho, sekurhuqwa nje ngoku into engenayo nencasa. Yho, ishow yothando enje, hayi guys, mdala sihamba ikabe yiyo le. Okay guys, mandiyibeke apha ke le video yanamhlanje. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Ndinithanda nonke. Motho, bye.